Ase above amang'ana aya okoenda gotebiwa buna aye bono okoegwa gose na amisini gwatebiwa genda ase gete oturubanie omokutano onyarebe, genda ase gete ruta ruta rutera omonto onyarebe amagena, genda ase gete rwania omonto. Because now as it is abasae mwarora na amang'ana a Gen Z you know, nagera ense egachengi ng'aki nonye na eng'encho togoview amang'ana a politics. So bono intwe buna abasae, ntobwate ribaga rinene sana ase oboraai bwe bwe bwa ense yaito ya Kenya, nonye na ase oboraai bwa Kisii county na ase tokorwa korwa. So that's why inche bono from my side nkoachia abasae bonsi naki let's rise above gotumeka ogotum because okwo okwo nogotumeka obobe naende omanyete egento buna keria ekero gegoapena omoraria once giakonyorire nabo okonyora naende toko tokonyora bokonyi because nabo okogenda ase tochi korwana onyore kwa gwakirwe naende bono onyore naye emechando naye gokobera na efamiri yago so. Ase amang'ana ogotumeka bobe na ase kisiasa, it has always been there. Ii nkoigwa tore buna aba, nkonya korora monto gakoenda korwana esegi ore omong'ina gose omogaka. Gose omogaka mono. Most of the, most of them, okonyora na abasae because Eriogi goaka ekerero nabo korani. omanyekani togotwara chinguru chia igoro. So bono, ekio, ekio inche from my side, tari gento kiya ase abasae, and that's not a good direction we should take as the youth because we shou- we ntobwate ebinto ebinge torakore ase amang'ana a siasa, Kobua kwenda gotumeka koru koruta amagena gose gokura, naende that's why inche am urging my fellow youths mbaba abanto bagochi gotumeka because imagine you are given a hundred bob ochi ko korwana gose ochi goaka omonto amagena, gose ochi goturubania omokutano, some that and you are not worth that hundred bob naende nabo oranyore okonyora amajeraha maybe that that's something that otadeserveti. So nowadays we have seen youths bagocha. Bakonyara ko rise above ebinto buna ebio, that's why oroche nonya bono iga abasae mbare interested with the leadership positions, nkoro nko nkonya korora abasae mbare batagete koboria ebirogo, it it never used to happen.